Haino hai lamsogo ani kwtal video o. Hwnkhe sari kaham norok jotono no tabuk hwnkhe norok to nukha na chibuk bwtharmani, chibuk bwswk kosto khe ma bwtharlaikha. Hwnkhe chini nogo to babu kwrwi musuk nai thangjak hwnkhe ani logini bwtharwi maya. Hwnkhe dara songno ringbaikha hapheno dara masa bwtharwi mano hwnkhe dara no bwtharkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chibuk khibi rikha, chibuk chabuk khibiya koi kwlangkha dara no. Hwnkha hwnkhe tabuk sarikni manwi rok kisa hunai, manwi rok hubaikha hwnkhe manwi rok hui kwlangnai ta. Tini chwng Baiseng thangna hinwi tongo. Baiseng thangjaya balokha gana phano. Norok nai tongdi video no paithak jora twi, hwnkhe norokno phunukgano Baiseng nogo thangma rok, Baiseng nok rok phunukgano. Twi? Cha phai di bwsa, nang khe tam chaya sa? Sa phai? Oi, haja, ang sabo bo hwn tong bwla. Tabuk khe chwng Baisoro sokphainai, mokholok chalaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe Jackson mai chai thwi tongkha. Mwktwrwi thangkha lengjagwi. Hwnkhe tongkha hwnkhe mairok chanai. Tabuk khe chwng mairok chai pailaikha, hwnkhe tabuk khwna phungo norok bai haino hai malai lai phisinai. Hwnkhe jotono no hor kaham. Yang khe gadla wngwi bachaya kho. Phone nai tongo bisina o. Yang khe Jackson phone nai tongo. Ei Jackson. Mwkhang suya kho bo. Yang khe bongno ganti. Yango khe bongni khumrok. Ang khe tabuk yang thapa o 150 seri tongo. Yang khe borokni nok back side, hwnkhe front side o norokno phunukgano, hwnkhe tabuk mairok chabaiwi norokno aphuru ang borokni nok kwtal guriwi phunukgano. Jotono no phung kaham, hwnkhe chwng khe Baisoro sokpaijak, hwnkhe miya phaimani hor wngwi thangkha, hwnkhe tabuk mwkhang rok sui paikha, mui hwnkhe chwkap mikhumu. Hwnkhe bwtwi khlaikha tei 150 bajar, hwnkhe miyani wak bahanrok tongkho, hwnkhe mairok chabaiwi, hwnkhe norokno Baisongni nok kwtalo guriwi phunukgano. Rabat, ui, rabat tong hwnwi diba? Abo sindari kasajak. Rabat bai gana hai wng tongo. A kumui, a kumui. Oh, thasung thago sago thangnai gana. Han nwng brush khai di ke? Khaya ta bo. Oi, ma. Nok kwtal habwi nailai gana. O yang tei si siri nai na. Yang khe ma oi harkai tong. Tiring tiring. Bobo nini room. Nini room bobo. Moda nini room. Ba mo boni room tifu. Jackson ni room. Hwnkhe nini dada ni khe? Mo khe nini dada ni. Mo khe bini dada ni pho. Ke? Nini amsong ni ke? Nini amsong ni ke andar gundra phiyokjakya. O, oro haising rok rungjak tongo, obono phiyokjakya. Hwnkhe yang tei kaisa room khe samni sa, chaita room. Ma chini khorang hai gurumwi tongo. Mo khe nini babu ni? Nini ama ni kaisa, nini babu ni kaisa. Nini nana khe no, nok kwtal ma thuya. Hwnkhe biyang sa. Nwng bai thunai? Nini dada bai da? Nini ama oro hinwi sao nwng? Oh, yang khe? Oh, tok korwi tongo oro leptin. O yang khe kotorma bwlasa ya. Yang khe bathroom. Hai di khe bo khlai tere. Hwnkhe oro tam khainai sa. Oro khe. Hwnkhe nono tubuni gana. Nono photo bogana kaisa. Himwi himwi phai hwnkhe nono tamo photo bonai se. Ai bono swngwi naila, bobo nini room hwnwi swngwi naila. Joto nala, omo khe amani, omo khe babuni, joto. Ih, a bwskangni tifo. Chini khorang gurung tong. Chikon ya bwla tor bwla. Haching bijak wa. Chikon ya. Chikon ya bwla tor bwla. Chikon ya. Nwng se sabla mo khe ani room hwnwi. Bobo. Iwa porda, porda kotor khe rwkhe naithokjago ang. Mo thepung na? Thepung se mo kotor kotor. Dugar ni bagwi. Ui tamo store hwno. O tin tamo se lok. O tin kaisa. O tin lok se tamo se lok hwno. Tin da? Noi phuti bwla ti thangye lok da. Mama, lok mani. Mar wngkha wa chirai khui tongwi. Ma, lok mani Jackson. Tini puila nukha ang aswk kolok tin. Kwswk kwrwi nani tongo aswk kolok rok. Ibo da rong rwnani salai hai bwle. O jalan khum naithokjak ang le. Naithok la sa o kono nini o oboni janlani. Tabuk khe chwng phungni mai chana nai tongo. Satung tungsugo tini. Maio tabuk 11:30 baji tongo, tabuk se aske 12ta 1ta hai wng tongkha. Khumtok tei barjak naithotok khe. Norok sabo phaina hadi mophalok twijak. Abo tamsa parcel rok twijak. Ba, man banta sile. Abo tamsa. Da. Oi, ang no thanglai. Oi, he. Siya. Hiya ko. Ta kobor hai he. Thanglai di. Ba no hachal ma atom sa phai rwlai hwnkhe. Ter ter thanglai di lama hamya. Phuina grana. Phaikisa. Tabuk khe ang orai kholnani hinwi phaijak, orai bwswk kwbangma naidi, orai kwlwi kwlwi khe rotomjak. Ang hwnkhe orai thokjago, hwnkhe orai no sejena bwlai rogwi bazar khaikhe belai no thokjago, hwnkhe tei muya rogo bo, bono kaham khe suwi bwsap khe rwi chakha, hwnkhe to belai no thogo no thogo. Nogo twlangnani bagwi ang kholwi tongo orai tabuk. Tabuk hwnkhe bai songni terrace o kasai naigrana. Phungo guri nailai phuru ang kasai naijakliya. Khe ang tabuk saichung kasai naina hinwi thang tongo. phungo ani logi ni khe thang paikha. Boni samung tongwi berai song thik ma tongya. Hwnkhe ang khe torokha bai ang seri rohornani talni hinwi nai. Hwnkhe moso chara rok nakha, orai bo kholkha, hwnkhe lebu chara rok talangnai kho khum rok. Tamo ang terrace guri nai khe na, norok no phunukgano. Ani phone je battery pai tongkha. Current phaiya, current thangwi charge rijak liya, current tongphuru khe. Sok paikha, sok paikha terrace o. Thanda chwngsu. Yang twi khe lama. Khe tabuk tei swrapsa tongkhe nogo thangsinai ta. O, Robibar khwna. Khwna Gulirai mela ni announce rwui tongkha. Robibar Gulirai mela. Yango bo dogan tongo. Thangsinai sal thangkha nogo thangna nangano. Khe tabuk nogo thangnani paisinai, hwnkhe tini ni video aswk jora no wngsinai, nogo thana bo nangano sal bo thang tongkha, hwnkhe malai lai siwano next kwtal video o, bye bye.